Къоста, цы арт уыд йӕ зӕрдӕйы, цы фарн уыд йӕ дзырды. Йӕ дзыллӕ сывӕллонӕй зӕронды онг алкӕй зӕрдӕмӕ дӕр фӕндаг ссардта, алкӕй зӕрдӕмӕ дӕр фехъуыст йӕ фӕндыры зард. Ӕмӕ ныр Къоста махӕй алкӕмӕн дӕр у нӕ уаз аргъуан. Арӕх-иу катайгӕнгӕ хъуыды кодта, мыййаг мын мӕ ном куы ферох кӕной мӕ адӕм, куы нӕ мын бамбарой мӕ зӕрдӕйы сагъӕс. Фӕлӕ та-иу стӕй йӕхицӕн ныфсӕвӕрӕгау загъта: Чи мӕ фехъуса, уый мӕ бамбардзӕн, чи мӕ бамбара, уый мӕ нӕ ферох кӕндзӕн. Абон Къостайы мысӕн бон у. Ӕвӕццӕгӕн, алы ирон адӕймаджы зӕрдыл дӕр ӕрлӕууы Къостайы ном. Цӕстыты раз слӕууы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕ сурӕт. Къоста поэт, Къоста прозаик, Къоста драматург, нывгӕнӕг, йӕ адӕмы бартыл тохгӕнӕг, афтӕ йӕ зӕгъӕм. Махӕн алкӕмӕн дӕр йӕхи Къоста ис. Алчи дӕр нӕ йӕ хъуыдыты йӕхицӕн ӕрымысыд поэты рухс сурӕт. Къостайы ном мӕнӕн стӕй, ӕвӕццӕгӕн, алы ирон адӕймагӕн дӕр аргъуан у. Йӕ тугдадзинты ирон туг кӕмӕн кӕлы, куыд фӕзӕгъынц, цӕуы. Къоста, ацы ном дӕ зӕрдыл ӕрлӕууӕд, уӕд зӕрдӕйы чысыл маст дӕр, стӕй хӕрамӕй цы ис, уыдон хъуамӕ адӕймаг ферох кӕна ӕмӕ ӕмбара, Къостаимӕ йын иу ном кӕй ис. Поэт, хъуыдыгӕнӕг, нывгӕнӕг, зарӕггӕнӕг, алчидӕр йӕхирдыгонау ныв кӕны поэты сурӕт. Мӕнӕн мӕхицӕн ме сфӕлдыстад Къостайы уацмысӕй райдыдта Фатимӕйӕ. Кӕм дӕн? Кӕм хуыссыдтӕн? Кӕм дӕн? Кӕм хуыссыдтӕн? Цӕхгӕр лӕбырд, ӕниу былӕй та куыннӕ асхъиудтон. Кӕм ис мӕ гогонтӕ? Ам нӕй. Уый донуадзӕг чызг лӕууы мӕ разы. Фӕлӕ цы диссаг у! Ныр та бынтон ӕнӕзонгӕ лӕг разынд. Куыд уазал у! Куыд та хӕссы мӕрдон мӕлӕт! Нӕ хӕхтӕй уад каумӕ дон. Нӕма суагъта йӕ фӕллад, нӕма басабыр дурты хсӕн. Уый денджыз басабыр кӕндзӕн. Кӕмӕ хъардзӕн зӕрдӕйы зынад? Дон. Дуртӕ. Додой фӕкӕнат мӕ райгуырӕн хӕхтӕ, Сау фӕныкӕй уӕ куы фенин фӕлтау. Зӕй уӕ фӕласа нӕ тӕрхоны лӕгтӕ. Иу ма уӕ фезмӕлӕд искуы лӕгау. Нана, тӕрсын! Ӕз дӕр раст уый хуызӕн кодтон мӕ Дзамболатыл. А! Нана! Лӕджы фыдхор! Лӕджы фыдхор! Зын у Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕ кӕсынмӕ ныфс бахӕссын. Зын у йӕ зарджытӕй нӕ зарын. Фӕлӕ сӕм адӕймаг уӕддӕр тырны. Бӕллы сӕм хурмӕ бӕллӕгау. Къостайы зарджытӕ азарыдтӕ ӕмӕ дын цы адӕм айстой, ома сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты, уӕд уый стыр амонд у. Зӕгъӕм, Къостайы Хъуыбады сси адӕмон зарӕг. Зарынц ӕй нӕ Ирыстоны зындгонддӕр зарӕггӕнджытӕ. Ӕмӕ ӕз дӕр амондджын хонын мӕхи, мӕ зарӕг дӕр уыдоны хсӕн адӕм сӕхицӕн кӕй равзӕрстой, уымӕй. Сӕрдӕй зымӕгӕй, гуыбыр тызмӕгӕй йӕ кӕрцы мидӕгӕй. Ныхасы бады, зӕронд хъуыбады, нӕ фӕндырдзӕгъдӕгӕй. Кӕйдӕр дзӕгъӕлзад лӕппуйӕ баззад йӕ сау бындуры. Кӕдӕм-иу бафтыд, уым-иу фӕкафыд кӕрдзыны муры. Кӕдӕм-иу бафтыд, уым-иу фӕкафыд кӕрдзыны муры. Кӕдӕм-иу бафтыд, уым-иу фӕкафыд кӕрдзыны муры. Бӕгънӕг бӕгъӕввад, стонг уысмӕннад, Хуыцауы рӕстӕй, Цъыфӕй ныррӕсыд, хӕфсытӕ уасыд йӕ къахы скъуыдтӕй. Фыййау куы уыди, уӕд-иу хуыссыди тӕдзгӕ ыскъӕты. Мит-иу куы уарыд, уӕд-иу ныззарыд къӕдзӕх лӕгӕты. Мит-иу куы уарыд, уӕд-иу ныззарыд къӕдзӕх лӕгӕты. Мит-иу куы уарыд, уӕд-иу ныззарыд къӕдзӕх лӕгӕты. Бынбауай иунӕг, дзыллӕтӕ иунӕг кӕй нӕ рӕвдыдтай. Фӕсмон фӕкӕна, мӕрдты дзыназа, дӕу чи ныййардта. Дӕу урс ӕхсырӕй, дӕу худгӕ хурӕй чи нӕ бафсӕста. Дӕу цардуалдзӕджы йӕ хъарм хъӕбысы чи нӕ ауызта. Дӕу цардуалдзӕджы йӕ хъарм хъӕбысы чи нӕ ауызта. Дӕу цардуалдзӕджы йӕ хъарм хъӕбысы чи нӕ ауызта. Бӕрзонд урс хӕхтӕ, ӕнкъард къӕдзӕхтӕ, ӕгомыг бӕласӕй. Фыййауы уарзынц ӕмӕ йын зарынц сӕ сусӕг ныхасӕй. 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 Сидзӕргӕс. Ацы уацмысмӕ хъусгӕйӕ чи фӕлӕудзӕн ӕнӕфӕкӕугӕ? Кӕй зӕрдӕ нӕ барисдзӕн мӕгуыр сидзӕрты тӕригъӕдӕй? Мады сурӕт, тыхджын сурӕт, йӕ хъӕбултӕн цуайнаджы хъӕдурты фсон дуртӕ чи фыцы, уыцы мады сурӕт. Ирон мад, хӕххон сылгоймаг, цӕй тыхджын дӕ, цӕй, цы хъару дӕм ис! Мӕн рагӕй ацы фӕлгонц йӕхимӕ ӕлвӕста, рагӕй мын ӕнцой нӕ лӕвӕрдта. Халон баргъӕвст сындзыл уадтымыгъ хӕссы, Сау айнӕджы рындзыл Нары хъӕу хуыссы. Даргъ ӕхсӕв фыдбонӕй цард уыдӕн хуыздӕр, Рухс цӕуы кӕронӕй, бадынц ма кӕмдӕр. Иу зӕронд скъӕты гас хъӕуы уӕлдай аззади фӕсфӕды ацы бӕстыхай. Бадис кӕн йӕ бадтыл, цуайнаджы уӕлхъус, Архайы йӕ артыл иу саударӕг ус. Артдзӕсты кӕрӕтты фӕныкмӕ ӕнгом бадынц сывӕллӕттӕ, чи бӕгънӕг, чи гом. Уазал ӕмӕ стонгӕй бирӕгъ дӕр тӕрсы, удхӕссӕг ӕввонгӕй ахӕмты хӕссы. Ма кӕут, мӕ хуртӕ, дзуры сӕм сӕ мад, афыцой хъӕдуртӕ, абадут ӕнцад. Митӕй дзаг ӕхсӕлы мӕры фӕстӕгӕй, цӕстысыг ызгъӕлы агмӕ сусӕгӕй. Хъуырмӕ схӕццӕ хъарӕг, дудгӕ фӕбада. Зӕйы бын нӕ дарӕг, мах чи фӕсайдта. Фондзӕй уӕ ныууагъта иу ныййарӕгӕн, мады зӕрдӕ скъахта, царӕфтыд фӕдӕн. Зондӕй мыл фӕтыхтӕ, о мӕлӕджы хай, сидзӕртӕй фӕлыгъдтӕ ингӕнмӕ тӕргай. Буц хъӕбул дӕм дзуры, сфӕлмӕцыд йӕ мад. Махӕн дӕр дӕ цуры сцӕттӕ кӕн бынат. Цӕстысыг ызгъӕлы агмӕ сусӕгӕй, митӕйдзаг ӕхсӕлы мӕры фӕстӕгӕй. Бафӕллад кӕуынӕй бинонты кӕстӕр, къонайыл ӕрфынӕй адӕмы хуыздӕр. Иууылдӕр дӕ адыл тулдзысты, фӕлӕуу, стонг ӕмӕ фӕлладыл тыххуыссӕг кӕм нӕу. О, гыцци, кӕд уыдзӕн, райс ма цӕй дӕ аг, абадут, фӕуыдзӕн алкӕй дӕр йӕ фаг. Аккӕл йӕ былтӕй, хъӕдуртӕ фыцынц, алы ран тымбылтӕй сидзӕртӕ хуыссынц. Стонг ӕмӕ кӕуынӕй лӕг куы сфӕлмӕцы, тарф у уӕд йӕ фынӕй, маст ӕм нал хъуысы. Лыстӕммӕ сӕ хаста мад йӕ хъӕбулты, ӕдӕрсгӕ сӕ нуӕрста алы бызгъуырты. Скодта сӕ рӕбынӕй, дӕлфӕдтӕм ӕрбадт, Айдаха кӕуынӕй нал ӕфсӕст сӕ мад. Сидзӕртӕн хъӕдуртӕ се хсӕвӕр хуыдта, афтӕмӕй сын дуртӕ цуайнаджы фыхта. Афыцы ныфсоны байрох уа сӕ хӕрд, стонг ӕмгъуыд нӕ зоны, иу сайд ын ӕгъгъӕд. Скодта уый йӕ зӕрдӕйӕ фӕндыр, Ӕрхъуыстой цымыдисӕй йӕ цагъдмӕ. Ӕгас дуне лӕджы зӕрдӕйӕ арвмӕ кӕсынц, кӕсынц йӕ сау цӕстытӕ ныр сыгъдӕг арвау нӕ Иры къуым. нӕ цардмӕ. Йӕ зӕрдӕ арт, цӕхӕр цӕстытӕ сау, йӕ зарджытӕ, нӕ бӕллицтӕ, нӕ цинтӕ. Нӕ ивгъуыд бон, нӕ ныры цард, нӕ фидӕн, йе ахӕм уыд нӕртон поэт Хуыцау ӕмӕ ӕрцард нӕ сау хӕхтӕн сӕ рӕбын.